Cekang doi bom ahut dampar kapatong dun pirajok adi malong amat inut apran kedam. Bukajan Circle Agriculture Asai campaign Sarupathar constituency habar long pliadim crop cutting asai kine. India Book of Record along Ninkan Pauso Amen Kachet Habdun. Karbiang long life kilang ara dona phan nilihin pen kardom nang pajirik lo kardom nilimen sami jirbon kiling pila pen non jik tha birtang pompe Dokmoka police station akang denarong ahithialong ajojurlo porphai hini rachiti malom inut cheka beha klembangpu chekang doi bomahut ihuma dampar kapatong phirajok adimalong amat inut aprandam chuilo Patu via Jojurlo porphai hini rachiti mapor malom National Highway thom kebra truck denarong ahithi chega biha ka choklema bang platun chega thela ka chong doi bomahut ihuma dampar patong phirlo dampar ka patong ahir kang tangra ka jok chega thela kang doi bom bang hinia tumang bongpen inuda bang ke adimalong amat si aprandam juilo apran kidam joya bang phu tisoning kreng rong amekar kalitang arlok kiling asupo burasing kiling pusi bang thekpon Kardom karbing long life kelang ratun doan pini non denarong ahithia dung sidolo non hejong ihum dumper truck lapu dokmukan apet kebang boma dumper truck ihum lapu tingkring tisu rong amekar atum ani wang son tak taksi thela pen check chong doi bom alang litum ke la vorenga warsa video joini kidu ke la ga joini alang litum ke la amena hemarit a check sila puson si chojor cholang ahin alang litum paper be hai ahin choklem chodam bom lo ada frang son si alang litum ke la jilo por baji ke thom baji hini por alang litum check chong doi si par ko hi thian alang litum pon po hal dak pen si alang tum pepari tum pen che tong pon ke la son si check pon po sitame ning du galam mangala lo non hejong alang litum ari sang hupen alang litum check nang doi bom hut api pen damper truck men ke patong ajok si ino de bangke apran dam nang jilo sila so lam putha per lam chini ji nang litum da nang hilo Bangso hut chega thela kang doi hut korti banghini burasing kiling lapen amung sarmon kiling cherapsi nain doi bomlo bonta aphi pen ke bang boma dampar men nang kapatong derajok nilihik burasing kiling artaning kan thom kebra pho bangke aphi pen si nang kang doi duna matsi alang phansi rorong lo pusi injipo ni tum sachi bang bomlo sachi bang bomlo isia dampar tak ni tum aphi pen bang amat itu aphi pen batong on thelo ase ni ite dar masya prantan ikjulo nang di kenapling amen sono burasing kili kan nang limen ke salmon kili nang litum la apipin ke bang la bang so dampar attract nang men katong apigin nang ligem nasi lo suke ke dulu tinda dadak khela lo masuk dulu angpa ke la ni bang ke la dak apipin sing doi lo ni bang ke dak khela angbong khela kan angbong sedidi ni met di la dak khela sing kan doi lo ke ni bang ke apa apipin hendia lo kan doi lo Bangso hut paro khorai kom sai khatum adimalong anpali dunsi kaduka ve chipari deng ponlo dampara truck kame police atum ponderlo bonda dampara truck kate wara banke varsai ke me to nc adimalong pen ke ka juya jok nebing nang ponlong leberlo halapu apran ke dam juya bangpu burasing kiling kiti tangar pum setame humponsi postmortem apan diphu medical college and hospital along anpali damlo denarong pen bikrom teron karbiang long life Kidam tang phai kuni ni phai ko rapor ni rong thilu pathuak lamalong adapor phai kre simalom karbila meramai rong thilu aru ke sengamai ingipon labang so rong thilu karbila meramai aru ke sengamai long donsuri kel e long ria mai mai phu tusheswar terang kachepem phu pona mai long ni hang donsuri kel e long ria mai rapchun bang kamal singh bepensi mai ke phalam the jaipon Bangso KAL rong thilu aru ke sengamai long KAL tiripia hinpen on teron kachetong dunalong ni hangdon suri KAL long riamai dunmai pu sarat be amlukhi LP school thanbang sangpi om phuterang pia tumpen danglok dilai KAL rotum sedame chetong dun
Melong ka chetong do ana tumpen chingwai chingsai padu ponsi kel e rong thilu aru kelana ponchia phanpura bapuram rong pia phan maipu tendon rong pia phan dun maipu sukur sing phang cho phan chunbang harsing teron pen joyras rong pia tuma phan rap chunbang thare rajesh rong pia phan dihin runbang on sing teron phan rap dihin runbang bapuram timung phan saihem chunbang pendang lok ke ong dong atuma phan kaprek ar pi pekpo Lapenan porta khoya sing teron hemari teron khoya terang sokleng rong phar om puterang piatum aphan bibisara pu pekpon Dilai pen bijoy rong pi karbiang long lai Kedam tang phai kuni ni phai ko rapor ni Bokajan Circle Agricultural Site Kamatum pen patri piponsi Sarupathar constituency hawaralu long pliadim crop cutting asai kedeng pon Kedam tang phai kuni ni phai ko raplier ni lakhain ko rahini Sarupathar constituency ke paru Balipothara hawar number Adarsha Dharmo Singh Berong Amikar Jotmo Singh Ber pen chenglok kaprek adimalong hybrid asok arise 4666 lapen Ranjit asok Bokajan Circle Agriculture Department atum pen crop cutting asai deng pon Labangso asai ke deng along agricultural asai campaign AEA Tom Singh Teron AEA Laurenti Mung lapen AEA W Maraga tumpen chaponsi Sarupathar Farmer Society amaitu Jodno Singh Be lapen chunbang Subhas Terang anparta sorkari rong asar lapen rong ruba saratum cherap chitu dunsi crop cutting asai ke claim nang asai pachini po Nili tumasai campaign pen Karbianglong Autonomous Council ang kangalo ki doan MAC ang kangalong tang laswasok asai katiki doan along sokerot paklang konanti Bonta pini ladak Sarupathar constituency along abangke sokali sokran anta longpon pedat lokusi injeko isi MSC angkang long pli crop cutting mane sokerot paklang nai pulo sitame Sarupathar MSC constituency alo number adorso long sinen non iltum sokrot bomlo sitadake ilin kali 100 gram ta long le delo nasi masuk putak sinil tu mako government apana ko la sori put pichupo nasi along tin MSC constituency ta long ti paklang nai non la first lo aku along kaprek aku nil tu aku lang nam tu po dak ta kerot pangcheng Sarupathar hawara ratum tangchir kelang it akhima ke sungpen kapajok ponjia phan Karbianglong Autonomous Council CM EM MAC MLA lapen MP tumpen sai kedeng ponjia phan akenang sot pusi Sarupathar Farmer Society lapen rong rubasar sorkari rong asar tum lapen rong hawar araratum kachuni ri patupon Langchithing pen Subhas Terang Karbianglong live Bokajan Legislative angkang daroga bagana longkido Bikash Thapa Sopo Suryan Thapa Chetri ningkan pho artapen India Book of Record along amen chapalong dunsi Karbianglong aphan nong mekewan pi Surya Thapa Chetri arta ningkan phon sidola Bonta bangso so isi online along biheka mumaratuma phan isi Indian National Anthem mate Janagana Mana alun amek chipung headpen thanglang le pinpen keyboard ke rot kachepati along Janagana alun jir troxian rotsi labangso so phan India Book of Record along ingwai ponlo Bangso jok ningkan phoso Surya Thapa Chetri phan India Book of Record along amen ka chathabdun long angthek nongnama lo mate certificate medal kolom memento I-card he hui pipa jirpon Lapuson nong meke wan thega pot also apia po tebok terai lapen Bokajan rara phan isi nong meke wan thega pot rara tum ka churupa jirpon Bokajan pen ananterang Karbianglong live Kedam tang phai kuni ni phai craser captain ingkoi an ninia pharman chotoleng rijana long ingdeng ingkoi Dimapur District Taekwondo Championship ningkan surhini rankoi raisi paduponlo bangso hut ke ongdunga category long pen ke haiduna tuma phan medal ke pajir pona mai padupon Bangso Dimapur District Taekwondo Championship ningkan surhini rankoi raisi long kaprek category long kachepati dunang bongpen ke haiduna tuma phan medal ke pajir pona sai dengpon Bangso Hut Sub Junior Girls along Lining Koira Troxiang Deng along pen Sami Tetsonie Lorin pen goal kachepalong du Sub Junior Girls Linthom Kebalong
Naomi Datta gold medal. Sub junior boys linthom kebra trokalong angjok taru pen gold medal. Sub junior boys under lintho kebra hinialong Roland Tungo pen gold medal pen junior boys linpli kebra phoang dengalong Sagardas gold medal chupalong du. Halapu cadet boys under linpli kebra pholong Dolen Obai Changpen silver medal. Sub junior boys linthom kebra trokalong Shamba Phongwang M Konyak silver medal. Junior boys linpho kebra sialong Roman Lama silver medal chupalong du. Bronze medal sub junior boys leaning koira trok sialong Khole Longang M Konyak. Sub junior boys linthom kebra trok ang dengalong Chombemo Ini lapen sub junior girls leaning koira trok sialong Manisha Sarkar chupalong du niti. Bukajan pen Anante Bang Karbiano Live. Tangte bini prime time birta kala ponsi kang toniklo.